Pardon. Mata Kerala YouTube channel hin pan. Nili omor sing long pi. Nali tong pa ning a klong a pen ning kang sama cardom. Pajareklo cardom. Labang so channel long jong sinang li. Ke bang cheng lang pulote. Subscribe tha. Athema dadak nil tum ke pen chong pon lamar jan ke. Halaf rang ke dam tang lamar jan pen kacherap sikyong. Lase jong sinang li subscribe lo pulote. Nili tum ke patlang pon lamar jan tinta nang li long pon it po tapen ma jerso claric muchot po tasi kedam tanga lamar jando ilitum chethan lo ilitum kamatha apor ke chapadam apor ke ilitum en pami nei tema ilitum long ki do ador ki do nai adan ke ilitum hanangi pi ke apor hen lo la apor teng ilitum kostoma ken la son si ilitum akai ta cheman po te bon se ilitum chedeng nei ilitum apor si ke pano hokke ong la pen isi apor ke pano hokke ke dam tangalam kamatha e la pen kamatha ke chipasung la si ilitum ke dam tangalam chotagali pasalam chotagali ilitum kaprek ason dolang kamatha apor ke chapadam la si labang so la marjano ilitum chethanik lunang upipilo ilitum kamatha pen apor chapadam chapano hok jesimet ke apor chapano hok ke jong si ilitum thang takle moneder lo ilitum adi denka be ahor mu apu thagle matha lo matha chipasung lo matha lo potel la ke apor chapano hok lo chapadam lo la si pini labang so la marjan long upipi ahor hormu lo ilitum adi denge do ko pipi ahor mu lo ilitum adi den kabe athema ilitum adi den kabe ahor mu ke ilitum thang ta bi on elo thang da khang on elo ilitum apor chapano hok chot lo la si ke chengsi kopi lo tameng lo nang son kep ahor mu ilitum adi den abe do lang sta jesimet son kep le chthani lo nang lada ke chengsi ke natural disasters mate plangmina long la ilitum perthepan kapano ho kachiman non tomon charting poson tomon charting langathui kethe tsunamis cyclones mate earthquake chikli kebang chipli thepi la pen ingnama me wildfire lai ke amethang busi pinchong lo ilitum ke khang ya ja kong avelo lake lahai pen ke ilitum undi kachiri cholo sila lahai ke chaman bek po ilitum khangonelo to lahai apu thang ilitum matha lo badla ke apor chupano hok cholo lahai ri den ke ilitum ari den ave ha thak tumari den sito si labang ilitum che hoda den ang kopo matha chipasung nelo labang ke matha chot po thang takle monelo la aso adun thu bang ke botor ta ilitum ari den ave ilitum pu predict unta hai penap tomon thepi wangi to penap pene arve jangi to penap ke ani so se pulason chini to hai ste ilitum khangunel lage cheman wekpo non ke botol ke ilitum thang da jakong da ke khangi non ani suang ang men arve jang do ta hai lahai ke ilitum ari deng ave arve jang pen anamokak theklong ta hai rainbow pini rainbow pinchong nang ho po ilitum jakong ave lake ilitum ari deng ave botor ke apen apor ke lake dambong po ilitum khangunela ilitum ari deng ave apor phan ke khangji po ke alama velo khangunelo lake pachiru taun elo mate papanglen taun elo ilitum jara cyclen noi me no hengno no apor ke bang dambong po aben kithi ke lake muni tum chota galelo kereng et tum an ke thinang po lake lasi lapange khangunelo lake athaga tumari deng sido arnamari deng sido lake eli muni nari deng kali
là si là hai pen matha chapa sung chot por ten la ke ilitum apor chapa na hok lo la ki thi pan matha chapa sung lo lo te la pen ke sa la ta pe tholong sia ki sung lo ta la go jogon ne lo theng pe theng prang wo te po sum munit do an ke renga da tum ta ke sa re to po la ke jogon ne lo pene pena ki claim pen ki chu chapa mesen ki do ke thak chapa mesen pen ason son exercise claim ma te pene up food supplement a protein ki chu pen ma jer so panglen unta hai chapa sar der chet hai sita ani sige jok jelo sarvek po la ke la pen global events perthulong kon anada perthulong kachiman perthi phluk la ke li tum ari deng abe hang ta bin elo non chugidam tang covid 19 po son ason son ke so wur ke do la ke ilitum ari deng abe ilitum thang ta vi dunu nelo la ke la pen pene economic turndowns pene downturn la economic pethia dang isia kisung do tang muni na tum tangka ari deng kawe la pen ason son business ke claim ke claim long le pe moni tum sai ke long le pe thia dang isi kachaman do la sut ke le tum thang ta claim da moni lo la pen cosmic events ha ile tum pe pen aparan ha arni cheklo adim la high space along cosmic somindar along la ke le tum ari denga pelo la ke higher power tum cholo athak anam ari deng se do la ke le tum thang ta bi nan non solar flare ani men atur ani la pu ang tang ke su men atur wang ham wang ki chon men chon u ti la so joni space long ta atomon chelar da ji ili tom pe thelong ta atomon chelar da ti la ke li tomari denga belo pen ason son asteroids no la hai kechiman galaxies long ason son kachiman la ke ili tomari deng awe la hai ke cosmic events polo la pen kaprek amuni da tum ki claim la pen kamatha la ke ili tomajo kong awe ili tum than pachini unji la pang ili tum than te bon sida alang li tum ke claim ili tum la rune alang li tum thang si la ke claim ni la pen alang du akamatha ta ili tum ari denga awe la si bang ke claim bang kamatha la ke ili tum khang du ne la hai pen chamatha chapa sung chot po chong sile to matha ga por chapa na hok chot po athema anutina munita ame thang si claim ji ame thang si mathai la pen laws of nature per thelong ason son aron atang do la so yoni si per thege dam boy lo non gravity po son gravity ke dolo la ke jato hormu ta per thelong ki vung la ke klopo la ke gravity lo la pen ason son electromagnetism ta do la hai aron do litum non la internet ki use la hai ta la hai aron ateng pen se sai ke claim lo la hai ke litum khanguni lo ta hai ke do tang aron atang lo la ke bang ke penchong tang hormu lo ilimuni tum ke ki en pen ali ki en polam cholo sita eli tum ke penchong ne lo eli tum ke khang ne lo la hai aron ke laws physics are law physics are on la hai magnetic la hai magnet electricity aron atang do laws do la hai ke eli tum plang mina long do tang lo ame thang min ke plang la hai ke eli tum thang ta la ro ne lo la pen ki jutsi unforeseen circumstances eli tum ke muni jong jong chot pot se pena pilo chiman po pena dik penan chiman po ma phrang pi chiman po ile tum thek dam long de as ile tum matha te pin homu ta chiman de titi la son jima sa son chiman me jim la chiman de titi la hai bang ke arnam ke claim possible la hai ke ile tum adi deng ave ile tum ke aprang pilo ma ke do la bang ke ile tum ke matha ji ta un elo la ka por chipan hok chat se la hai han lo son kep do lang se la han lo jasemet la hai apu thak se moni tum ili tum matha por por che badam ti sita la hai ke matha la hai apu thak matha ke la ke por che pan hok cholo ili tum matha ning ke pula ili tum ari deng ke to tani me thang aning me thang thin ili tum ke claim la hai kopi mai ili tum ari deng che pa de deng che pa hem phun
haladak sa approach pini kurwang tu